pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Irene ti wagwagan iti batog ti pagtrabtrabahoak, Kathy, baket. Agkasapulanda kano iti sales lady. Ania koma ita no hiring da? Ket ag-apply ka a. Ayna wow. Diak kayat ti agbalin a sales lady, Russell. Dika man, baket. Pagtrabahoam ngay no amin nga ibagak ket dimo met kayat. Adda ti nabirokak a trabahok, lakay. Ayna wow. Ania met a trabaho dayta? Online job. Agbuyaka laeng tapno agsueldoka. Adda aya met kasta? Ket adda a. Ti kuna ti nakasaritak ket dakkel kanon ti nai-withdraw na. Isu a nagregisterak metten a. Daytan sa met diay adda mabaybayadan. Wen, adda ti 2,000 a puonan, ngem agsublinto met la a dagus, lakay. Isu ti imbaga ti nag-imbita kaniak. Ay, kitaem a, baket. Narigat ti ma-scam. Scam met nga ibagbagam, sika, Russell. Saan nga scam ti trabahok, ania? Nay, naggapuan ti litson baboy, baket. Ket ginatangko a. Adda kuartam? Di met imbagak kenka nga adda ti trabahok iti online? Naalakon ti umuna a sueldok. Mangibangkoakto manen iti dakdakkel no kua, lakay. Ay, kitaem a, baket. Awan ti easy money. Ayna, legal daydiay a kompania. No siak ti sika, agregisterka metten. Tapno saanen a masapul nga agbambannogka nga agtrabtrabaho. Asino met ti adda kompaniana a mayat nga agpalugi ngay? Agmemberka ngamin a tapno maammoam, lakay. No siak, saan a pulos. Diak kayat ti kasta a trabaho. Okay. Adda kenka dayta no kayatmo ti agbambannog. Choice mo metten dayta a. Ay, kasano ngayen dayta? Diak metten mairuar ti kuartak. Diak metten mai-withdraw. Ay, masapul gayam nga adda ti maimbita nga agregister met. Sa ket dakkel ti indepositko. Nay, addan sa met parikutmo, baket? Kasano met ngamin, lakay? Diak metten mairuar ti kuartak. Masapul kano nga adda ti imbitaek nga agregister. Ania? Kasano daytoyen? Sa ket dakkel met ti indepositko. Kunakto pay kenka, amangan no pudno ti atapko nga scam dayta a trabahom. Saan a mabalin, lakay. Kakaisuna a kuartak daydiay. Asino ngata ti mabalin nga imbitaek nga agmember met? Pangaasim a, dika agar-aramid iti kalokuan. Kaasi met dagiti maimbitam no mailaw-anda gapu kenka. No awan ti maimbitak, awanen a. Diakon mairuar ti kuartak. Awanen a, lugika. Nalokokan. No nag-apply ka koma idi ibagbagak kenka, di nasayaat koma. Saanka koma nga agparparikut ita. Saan a mabalin. Diak ipalubos a masayang ti kuartak, lakay. Awan aramidem, kasinsin Totsay? Awan, kasinsin. Apay kadi? Awan pay nabirokam a pagtrabahoam? Awan pay ngarud. Agbirbirokak pay laeng. Adda ammok a mabalinmo a pagtrabahoan, kasinsin. Ania dayta? Daytoy ni, oh. I-download mo daytoy nga application iti cellphone mo. Agregister ka, kasinsin. Kasano ngay nga agsueldoak dita, kasinsin? Agbuyaka laeng, kasinsin. Ngem sakbay a makapagrugika, masapul nga adda deposit mo a 2,000. Ayna wow, nagdakkelen, kasinsin. Kasta a talaga. Ngem dakkelto met ti masueldom no kua. Ania ngay, mayatka kadi? Nalaka laeng daytoy a trabaho, kasinsin. Panunotek pay man, kasinsin. Okay. Adda kenka dayta. Kumusta ngay ti trabaho nga idiaydiayat ti kasinsinmo, anakko? Nakadesisionka kadin? Kasla agduaduaak ngarud, Tatang. Kunak man no dakkel ti masueldom idiay. Dinamagko ti gayyemko ket naibagana a narigat kano met gayam ti ag-withdraw iti kasdiay a trabaho. Nagmember kano ngem nalugi met. Masapul kano ngamin nga adda ti maimbitam nga agregister sakbay a maka-withdraw ka. Ania? Panagkunayo, Tatang, husto laeng ngata no saanakon nga agmember? No kasta ti imbaga ti gayyemmo, nasaysayaat no saan laengen, anakko. Amangan no malugika met a kas kenkuana. Sa pay nagrigat ti agbirok iti kuarta ita a panawen. Addaak manen, kasinsin. Kumusta ngay? Agmemberka kadin? Pasensiakan, kasinsin, ngem saanen. Diak kayat ti agmember iti dayta a trabaho. Narigat kano met, kuna ti gayyemko a nakapadas. Ay, nawaw. Asino met a gayyemmo? Kasano koma a narigat? Ket no naglaka laeng met. Dakkel pay ti income no kua. Agaplayak lattan idiay sentro, kasinsin. Sayang met. Diak kayat ti ma-scam, kasinsin. Scam met nga ibagbagam dita. Saan nga scam ti idiadiayak a trabaho kenka, ania? Awan met laeng pagpuonak, kasinsin. Pasensiakan a talaga. Ania ti umaymo gatangen, Kathy? Saanak a gumatang, Nana Leticia. Ania ngay ngarud? Imbitaenkayo, Nana. Idiay? Pagkuartaan, Nana. Adda ti touchscreen a cellphone-yo, saan kadi? Ay, ket adda a. Apay ngamin aya? I-download-yo daytoy nga application, sakayo ag-register, Nana. Ay, nawaw. Ania ngay dayta? Pagkuartaan, Nana. Isu ti paggapgapuan ti kuartami. Isu a kitaenyo. Uray saanak nga agtrabaho ket adda latta kuartak. Aya? Wen, isuna laeng a, ta masapul ti 2,000 a puonan. Mabalinmo met laeng a nayonan, Nana. No dakdakkel ti puonam, dakdakkelto met ti income-mo. Ay, nawaw. Kasla mayat dayta a. Ay, wen a. Mayat a talaga, Nana. Nalaka laeng. Ania ngay? Kayatyo ti ag-register? Ay, wen. Ngem kumplituak pay a ti 2,000 a puonan. Umaykanto ditoy istorko inton Lunes ta isuronak, wen. Mayat ti isemmo a nagawid a. Siempre a. Apay met? Wen a, ta mairuarko met laengen ti kuartak iti daydiay nga application. Ania? Adda ti nakasaritak ket ag-register kano inton Lunes, lakay. Ay, kaasi met no asino man dayta. Naa, apay a kaasi? Wen a, ta ipasam met kenkuana ti parikutmo. Ket masapul ngarud nga adda ti maysa nga ag-register iti link-ko tapno maka-withdraw-ak, lakay. Panunotem man met ti padam a tao. Nalokoka la ngaruden. Aramidem met iti padam a tao. Asino met ti mayat a malugi ngay? Mapanak iti ayan ni Nana Leticia ita, Tatang. Apay idiay? Mapanko bayadan ti utangko iti istorna. Pakibayadmonto man ti 20 pesos nga udik. Daydiay laeng ti utangyo, Tatang? Wen, pakibayadmo pay laeng tapno malpasen. Tapno pautangannak manen no awan kuartak. Wen gayam, Nana, inayonmo ti 20 pesos nga udi ni Tatang. Sige, ket agyamanak la unay, Tutsi. Awan aniamanna, Nana. Utangmi dayta, isu a rumbeng laeng a bayadanmi. Adda met laengen pagpuonak. Makaregisterakon iti trabaho nga ibagbaga ni Kathy. Ha? Ania ti kunayo, Nana? Agregisterak iti trabaho nga ibagbaga ni Kathy, kunak. Masapul kano ngamin ti 2,000 a puonan. Ngem agsubli kano met a dagus, ta nalaka laeng ti maaramid, ken nalaka laeng a mai-withdraw. Ay, nawaw, ul-ulbodannakayo daydiay a kasinsinko, Nana. Ha? Sigun iti gayyemko a nakapadas iti kasdiay a trabaho, ket narigat kano. Masapul nga adda ti maimbita tapno maka-withdraw. Aya? Nalugi kano ti gayyemko, Nana. Adda siguro dagiti naka-withdraw ngem manmano. Saan nga amin ket mapagasatan. No datayo a mamirmiraot ket narigat ti ma-scam, Nana. Addaakon, Nana Leticia. Agregisterkayon. Ay, saan gayamen. Ah? Ania? Diakon ituloy ti ag-register, Kate. Ay, nawaw. Saan a mabalin ti kasta a, nana. Saan kadi a nagsaritaantayon dayta? Wen, ngem no siak a marigrigat, diak la ketdi kayat ti malugi. Ti kuna ni Tutse ket narigatan kano ti gayyemna a naka-withdraw iti dayta nga application. No kasta, daydiay manen a Tutse ti nangdadael iti planok? Talaga met daydiay a kasinsinko a. No panunoten a naimbag, asino met ngay ngamin ti kayatna ti malugi? Ammom sika, Tutse, talaga a kontrabidaka. Ay, nawaw, ania manen ti pagpupudotan ti ulom, kasinsin? Wen a, ta dinadaelnak ken Nana Leticia. Ah, dayta ti makagapu? Kasinsinka pay met ngarud. Ti kaniak laeng, dika agulbod para laeng iti kuarta. Kaasi met diay baket a luklukuenyo. No dimo kayat ti agmember, dimo dadaelen ti trabaho a mangbibiag kaniak. Saanko a dadaelen ti trabahoyo, kasinsin. Ti kaniak laeng, ibagayo ti pudno kadagiti im-imbitaenyo. Naa. Sobra ken inuulbod met ngamin ti istoriayo tapno laeng ag-register ti padayo a tao. Dikay maasian kadagiti mailaw-an gapu kadakayo. Amangan no kasapulanyo ti trabaho, Nana Nely. Nay, ania a trabaho ngay? Online job, Nana. Ay, nawaw. Ania a trabaho dayta? Daytoy nga application, Nana. Agbuybuyakayo laeng. Dakkel ti mai-withdraw-yo ditoy no ag-register kayo, Nana. Isu ti paggapgapuan ti kuartak. Ay, nakaregisterakon dita. Ngem saan met a pudno a nalaka laeng ti agsueldo dita. Amangan met ngamin no sadutkayo. No umuna a withdraw, nalaka laeng. Ngem no maikadua, ay awanen, agparigaten, masapul nga adda ti maimbitam. Ha? Dayta ti pudno, isu a dakayo. No agimbitakayo a, ket diay pudno ti ibagayo. Saan ket a tay inuulbod. Unayen daydiay a Katey. Apay ni Katey, Mari Nely? Ipilina ketdin nga agregisterak iti online a trabaho nga ididiayanna. Dayta kadi diay ibagbagana a mabayadan, Mare? Wen, Mare. Ay, nawaw. Immay met laeng ditoy istorko idi napalabas a bulan, Mare. Naimbag laengen a ta adda ni Tutsi a nangibaga kaniak. Saan a pudno ti ibagbagada a nalaka laeng ti agsueldo. No damo, okay laeng. Ngem no dakkelen ti puonam, ha, agparigatdan nga ag-withdraw. Hay, unayen ti tattao ita. Ti la mapampanunotda a pagkuartaan. Wen ngarud, Mare. No kakasta ngamin nga online ket ibagada a dakkel ti masueldo. Imposible dayta. Ul-ulbodandaka laeng tapno agregisterka ket makakomisonda kenka. Adda man saludsodek kenka, Russell. Ania dayta, Tata Gado? Pudno kadi a dakkel ti masusueldo ni baketmo iti online a trabahona? No ti online application ti dakdakamatenyo, agparparikut ni baketko ita, Tata. Ay, nawaw. Apay met? Wen a, ta masapul nga adda maysa a maimbitana, sakbay a mairuarna ti kuartana. Ti kunana ken Tutsi idi ket dakkel kano ti masusueldona. Naminsan laeng a naka-withdraw, Tata. Diay dadduma nga ibagbagana, inuulbod laeng. Imbagana laeng a nalaka tapno adda ma-recruitna. Ania? Dayta ti pudno, Tata. No dadduma ngamin ket saanda nga ibaga ti pudno maipapan kadagita nga online application kas kada online job. Agulbodda. Ibagada a mayat nga uray saan met tapno laeng ag-registerka. Ay, nawaw. Saan met ketdi nga amin ket scam. Ngem kaaduan ita, Tata. Isu a masapul nga agannadtayo. Ay na, naimbag laengen ta saanta a nagmember. Wen ngarud, Nana, pudno gayam ti naibaga ti gayyemko. Ay, talaga met ti tattao ita. Aramidenda amin. Agulbod ken lukuenda ti padada a tao tapno laeng adda kuartada. Wen ngarud, too good to be true met ngamin, Nana. Dakkel unay ti kuarta a susueldoenda kano. Naimbag koma met a no dagita a nagmember ket saanda nga agul-ulbod. Siempre, agulbodda metten a tapno adda maimbitada, Nana. Saan met ketdi nga amin ket scam, ngem adda latta. Ibagada a mayat daytoy uray saanda met a sigurado. Hay, wen ngarud a, isu a masapul nga agannattayo. Saantay nga agpaloko kadakuada. Saan man a nasayaat ti ugali nga agul-ulbod, Kathy. Ay, nawaw. Kasangsangpetko laeng ngem kasta metten ti ipasungadmo. Apay kadi aya? Apay nga ibagbagam kano a nalaka ti ag-withdraw ken dakkel ti sueldo iti daydiay nga application? Unaykan, Russell. Common sense metten a. Common sense? Naragsakka kadi no ti kuarta a gasgastosem ket naggapu iti pananglokom iti padam a tao? Diskarte ngarud daydiay tapno agmemberda met. Ay, awanmon, Kathy. Agar-aramidka laeng iti pagbasbasolam. Kaasi met dagiti maisagmak gapu iti kinaulbodmo. Agringrigatna la ngarud, lokuem pay laeng, ulbodam pay la ida. Dika makarikna iti konsensia aya? Adda metten kadakuada a no agmemberda. Wen, adda kadakuada. Ngem sakbay nga imbitaem ida, ibagam ti pudno. Dimo ibaga a dakkel ti masueldoda no saan met gayam. Makabasbasolka laeng. Oh, apay a kasta ti kawesmo? Adda interviewm? Wen, ag-applyak lattan. Kasta a. Alanganen met laengen a mai-withdrawk ti kuartak iti daydiay nga application. Agraman puonak, awanen, saan metten a nagsubli. Ti napateg ket awan nalokom, awan naimbitam. Kaasida met a no mailaw-anda gapu kenka. Sabagay met ketdi a. Biddutko met daydiay ta nagpalokoak. Gapu ta naka-withdraw-ak iti naminsan ket impagarupkon a mayat daydiay a trabaho. Pagadalam daytan a napasamak kenka, baket. No legal a trabaho, awan ti nalaka. Wen, agpakadaak ngaruden. Adda pay interviewk ita. Ituloytanto laengen ti agsarita inton malem. Okay. Agan-annadka met, baket. Kitaem a, ta amangan no adda manen idiayada nga easy money idiay ket patiem manen. Saanen, lakay. Nagadalakon ti napasamak kaniak. Ay, nawaw! Liklikantayo koma ti mangloko ken agulbod tapno maaddaantayo laeng iti kuarta. No kayattayo ti agprogreso, aramidentayo koma babaen iti nasayaat ken legal a wagas. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Umunaakon, Rosita, baket. Nakasiapsiapaka la unay met, Udong. Wen a, ta isu pay met ti maitulongko iti kasar ti kaanakanta. Ay, nawaw. Aduda met siguro idiay. Mapanak latta a. Saan a gapu ta aduda ket saantayon a tumulong. A sino ngarud ti kaduak a mapan idiay no madamdama ngay? Nagasennaka ti manugangta. Dakayon ti agkuyog. A sino a manugangta, lakay? Ni Gladys a. Ni Gladys pay laeng met. Unaykan, baket. Nasayaat met ni Gladys a manugangta. Ala, wenen. Urayek lattan ditoy balay. Agsaganaka metten tapno saankayo a maladaw. Nakababain met no panagpapanganen sakayo agpakita. Wen, mangidadangak ngaruden iti pagdigosko. Addaakon, Nanang. Ay, nawaw. Nay, apay a kasta ti reaksionyo, Nanang? Dayta ti kawesmo nga umatender iti kasar, Gladys? Wen, nanang. Siguradoka? Dimo kayat ti agbistida wenno agboats kasdiay? Ay, nawaw. Adda kadi parikut? Nabanglo met ti kawesko, nanang. Ken komportableak iti tsinelasko. Ay, unayen, dina met kuna nga agbado iti presentable. Kasla ania metten ti langana iti kasta a kawesna. Naulimekkayo metten, nanang. Adda la nalagipko. Aglisika, ta ikandadok ti balay tapno makarubbuatta metten. Naladawka met nga immay, Divina, anakko. Wen a, ta kas makitayo met, nanang. Talaga nga insaganaak ti kallaysa ti kaanakanyo. Bagaymo la unay ta kawesmo. Agraman make-upmo. Pudno kadi, nanang? Ay, nawaw. Ibagak kadi no saan a bagay. Naimbagka pay. Sosyal a kitkitaen no kasta ti kawesmo. Saan a kas ti dadduma dita nga aglanglanga nga ania. Ni nanang met. Mamatika ta pudno ti ibagbagak. Kadakayo a dua ken Gladys ket mas presentableka a kitaen. Sosyal a kunada. Sigurado nga umapal dagiti kabagianmi no makitadaka. Ni nanang a talaga. Sakto laeng met. Bagbagaam man ta asawam, Tini, anakko. Ay, nawaw. Apay ni Gladys, nanang? Diak magustuan ti kasdi a panagbadbadona. Ay, nawaw. Kasano a diyo magustuan, nanang? Kitaem ti kawes ni Divina nga asawa ni manongmo. Nakasussosyal a kitaen, sika. Ania koma ita? Kasdiay koma met ti aramiden ni Gladys a, tapno presentable met. Saan a nairuam ni baketko iti pangsosyal a bado, nanang. Ammoyo met, simple laeng ni Gladys. Agpasuro ken Divina tapno saan nga aglanglanga nga ania no kasta nga agkuyogkami. Ni nanang met. Ay, basta! Ibagam nga urnosenna met bassit ti bagina tapno presentable met a kitaen. Dika pay agawid, baket. Agawid kano metten da Gladys. Agawidda laeng a. Dimo kayat ti makigiddan kenkuana? Saanen, Udong. Ay, nawaw. Iti ania a gapu? Adda kadi diyo nagkinnaawatan? Nakababain ti makigidgiddan iti daydiay a manugangta. Nakababain met nga ibagbagam dita. Nakababain met a talaga. Kitaem ti panagbadbadona a, nagalas. No para kaniak ket saan met. Ikumparam ti posturana iti postura ni Divina a manugangta. Adayo met a sosyal a kitkitaen ni Divina ngem isu. Napostura ngamin ni Divina, baket. Ni met Gladys, simple laeng a babai. Dakkel ti nagdumaanda. Ay, basta! Diak kayat ti makigiddan kenkuana. Urayenka laengen ta data ti agkuyog nga agawid. Diak kayat ti maibabain ania. Ay, nawaw. Gapu ta simple ti panagbadbadona, ibainmo metten. Ania ti klasem a katugangan, Rosita? Kasla nauneg ti pampanunotem, baket? Ay, talaga a nauneg, lakay. Ay, nawaw. Ania ti pampanunotem aya? Ni nanangmo a. Ni nanang, kunam? Apay ni nanang? Adda kadi inaramidna wenno insawangna a dimo nagustuan? Kasano ket sabali met ngamin ti panagkitana itay kaniak. Kasla adda nadagsen a basolko kenkuana. Ken tunggal agkuykuyogkami ket kasla ibainnak met. Dimo lattan ikaskaso, baket. Ay, masaksaktanak met no dadduma, lakay. Kitaem a, ket no dakami ti agkuykuyog, nakamisuot. Ngem no ni Divina ti kaduana, apo, naglawa ti isemna, sika. Ti napateg ket nasayaatka a manugang. Sabagay, sosyal ngamin piman a kitkitaen ni Divina a manugangna ngem iti siak. Ngem, ania ngay ti labanko idiay? Dimo unay ti agpanunot, baket. Kasaritakto ni Nanang maipapan iti dayta a banag. Saanen. Baybay-am lattan, lakay. Amangan no panunotenna pay nga agipulpulongak kenka. Asino diay immawag, baket? Ni kasinsin Helena. Apay kano? Adda ti maangay a reunion inton umay a bulan, lakay. Aya? Wen, iti lugarda kano. Ay, ket nasayaat a tapno makapasiartayo met idiay. Wen a, tapno maam-ammoda met laeng ti manugangta. Ti anakta nga agtrabtrabaho idiay Manila, makaawid ngata? Sigurado a saan manen nga agawid ni Clifford. Sayang met. Ni Divina lattan ti itugotta a. Naimbag daydiay a manugangta, saandata nga ibabain. Uray ni Gladys, itugottayo tapno awan maibagbagana. Ay, nawaw, malagipmo pay laeng met daydiay a Gladys. Makapaistreska met. Agkapekayo pay, Nanang. Agyamanak la unay, Divina, anakko. Ania ngaminen ti gagarayo? Adda ti maangay a reunion iti ayan da Antiyo Helena. Ket kayatko a mapantayo. Kaano, Nanang? Inton umay a bulan. Ni Clifford ngay, ammona kadi ti maipapan iti dayta a reunion? Sigurado a saan manen nga agawid daydiay. Ngem uray saan a makaumay ni Clifford, mapantayo latta. Sumurotka lattan kadakami. O sige, Nanang. Tapno mayam-ammoka met laengen kadagiti kabagianmi. Saandaka ngamin nga am-ammo ti dadduma ket. Ay, wen a, Nanang. Kayatko la unay a maam-ammo dagiti kabagian ti asawa. Aniat planom, baket? Inton bigaten ti reuniontayo. Ania aya ti kuna da Nanang ken Tatang, lakay? Makilugantayo kano kada kasinsin Marta. Kasla masadutak met nga agbiahe. Saan a mabalin a dika mapan, baket. Amangan no up and down to manen ti panagkita ni nanangmo kaniak idiay. Saan met siguro? Ken maysa, amangan no saanak a confident a sumango kadagiti kabagianyo idiay. Saan ngamin a siak ti paborito ni nanangmo a manugangna. Saan a ni Nanang ti makagapu no apay a mapanka idiay, baket. Mapantayo tapno makibanding kadagiti kabagiantayo. Sige. Panunotek pay man a naimbag, lakay. Masapul nga agdesisionka itan tapno ammok ti ibagak ken ni kasinsin Marta. Dika madanagan. Diak ipalubos nga ibabainnaka ni Nanang idiay. Pinanawam met ni Gladys idiay. Maasarak ngarud iti daydiay a babai, lakay. Ay, nawaw. Apay met? Wen a, ta umas-asideg ketdi kaniakon. Awan met dakesna no kayatna ti makiamay kenka. Saanak ngarud a komportable, Udong. Anianto laengen ti panunoten dagiti kabagian no makitada ti kasdiay nga itsuraan ni Gladys a manugangta? Naimbag pay ni Divina, ammona ti agpili iti kawesna, isu a sosial a kitkitaen. Diak ammo kenka, baket. Nagadu la ketdin nga ammom. No para kaniak, ket maymayat latta met diay simple. Awan kadi aramidem, Divina? Apay kadi, Nanang? Ipaam-ammoka koma kadagiti kabagianmi. Ah? Kadagiti kabagianmi a naggapu idiay abroad. Ipaam-ammoka ta saandaka pay a nakitkita iti personal. Mabiit laeng, Nanang. Aglipstikak pay met, a. Wen, tapno presentableka a sumango kadakuada. Wen a, nakababain met a no aglanglangaak nga ania. Kasta ti kayatko kenka ket. Urayennak la biit, Nanang, a. Mabiit laeng daytoy. Mayat ti moodmo a nagawid a, Rosita, baket. Siempre a, ta adu manen dagiti kabagiantayo nga umapal kaniak, lakay. Ay, nawaw, umapal kenka, kunam? Wen. Ania koma ti apalanda kenka, ngay? Umapalda a, ta siempre, sosial ti langan ni Divina a manugangta. Ammom kadi, madlawko nga umapalda idi nakitada ni Divina iti personal. Dayta ti paglaingam, ti agpasikat. Ket pudno met, sosial a kitkitaen ti langan ni Divina a manugangta. Gapu ta kasdiay ti posturana, kasla santa metten ti panagkitam kenkuana. Dimo man maawatan ti kayatko a sawenen. Ay, na Rosita, aya. Saan man a nasayaat ti kasta a kapanunotam. Saan a nasayaat nga ikumkumparam dagiti manugangmo. Saan a nasayaat nga adda pabpaboram. Ay, nawaw, apay nga immayka pay laeng ditoy balay, sika, Nana Mona? Agsingirakon, balasangko. Di met imbagak kenka nga awan pay kuartak ita, awan pay ibayadko kenka. Kasta la kanayon ti ibagam, natawenanen dayta nga utangmo kaniak. Makaurayka kadi met? Agingga't kaano ngay nga agurayak? Saan pay ngarud a nai-release ti namnamaek nga ibayadko kenka? Ay, awanen. Utang man gayamen ti namnamaem nga ibayadmo kaniak. Narigatka met a masingsingir. Ania't masapulmo, Mare? Agpatulongak koma kenka, Mare. Agpatulong? Ania a klase ti tulong ti kasapulam, Mare? Tulongannak man nga agsingir iti utang ti manugangmo. Utang ti manugangko? Ay, nawaw, kammalisa met ti tao a kinasaritam. Asawa ni Clifford nga anakmo daydiay a Divina, saan kadi? No kasta, adda utang ni Divina kenka? Adda, Mare. Kitaem ti listaak, aw. Adda met laeng ID ken pirmana dita. Ay, nawaw. Mangibabain la unay met daydiay a babai. Napanak iti ayan daytay. Ket saan kano pay a nai-release ti namnamaenna nga ibayadna kaniak. Ay, awanen, agparigatakon nga agsingir, ta nagsasanga metten ti utangna. Ay, unayen ti kasta nga aramid daydiay a manugangko. Ania ti immay imbaga ni Mona, baket? Tulongak kano nga agsingir. Asino ti singirenyo? Ni Divina a manugangta a. Dakkel ti utangna iti daydiay a Mona kano. Ni Divina a sosial a manugangmo? Isu laeng met ti manugangko nga agnagan iti Divina. Ay, dayta ketdin. Ibabainna la unay metten ti pamiliatayo. Ammo kadi ni Clifford ti kasta nga inaramid ti asawana? Dayta ti diak ammo, lakay. Awagakto ti anakta. Isu met la gayam a kasdiay ti posturana. Adda kuartana, ngem naggapu met gayam iti utang. Ibabainna la unay met ti pamiliatayo iti kasta nga ar-aramidenna. Saan kadi nga isu ti paboritom a manugang idi, ta kas nakunam ket sosial a kitkitaen? Sosial nga agpayso. Ngem diak met ammo a nagsasanga gayam ti utangna. Ania ti gagarayo, Nanang? Bayadamon dagiti utangmo. Ha? Dika man agindidi-ammo dita. Ammok ti maipapan kadagiti utangmo, ania. Utang met nga ibagbagayo? Immay ti nakautangam idiay balay ket nagpakpakaasi kaniak. Tulongak kano nga agsingir. Ania? Pangaasim ta agbayadka. Saan a ti anakko ken ti pamiliami ti ibabainmo. Naawatam? Ni, Nanang, apay ngay a napudot ti uloyo, ket siak met ti mangbayad kadagidiay? Gapu ta mairamramankami iti kalokuam. Kundi porma ken pasosialka kano met. Ta gayam, nagsasanga metten ti utangmo. Nakababain ti kasta. Pudno kadi ti nadamagko, lakay? Adda kano met saan a nagkinnaawatan da Nanang ken Divina? Wen a, ta adu kano met gayam ti utang ti asawa ni Manong Clifford. Ania? No idi, ket dakkel ti bilib ni Nanang kenkuana, ta sosial a kitkitaen, saanen ita. Ngamin, ibabain metten ti sosial a manugang nga ipampannakkelna la unay. Ay, unayen. No apay met ngamin a nga immutang pay laeng? Diak man ammo kenkuana. Pakurangenna siguro ti it-ited ni Manong a kuarta. Dayta ti parikut kadagiti tattao a dina ammo ti makontento. Dida ammo ti limitasionda. Nay, kitam a. Amangan no diak ammo ket adu met gayamen ti utangmo dita. Ay sus, awan pagdanagam. Ta uray kastoyak laeng, uray simpleak laeng, awan ti ilimlimedko nga utangko, lakay. Ay na, lakay, inkarik iti bagik a saanko nga ibabain dagiti nakaikamangak. Saankayon nga agkuyog ken ni Divina? Saanen, diak kayat ti maibabain. Saan kadi nga isu ti paboritom? Ta sigun kenka ket sosial a kitkitaen, maipannakkelmo kadagiti kabagiantayo. Saanen ita. Sosial nga agpayso no kitkitaen, ngem adu met gayam utangna. Ania ngay ti makunam ita? Awanen a. No maammuan dagiti kabagiantayo, siakon ti maibabain. Sa pay impanpannakkelko dayta a manugangta. Isu pay ti pabpaboritom, ania? Agtalnaka man dita. Naimbag pay ni Gladys. Simple ken ammona ti makontento. Saan nga utangera. Dayta ngarud, sa ket inuy-uyawko met daydiay idi. Pagadalam dayta, baket. Agbalinka ngamin a patas. Saan a gapu ta sosial diay maysa ket irurumenmo metten diay maysa. Oh, ania ngay ita? Ti manugang nga ipampannakkelmo idi ket isu met laeng ti mangibabain kenka. Ayna wow! Dimo rebbeng nga irurumen ti manugangmo gapu ta simple laeng a tao. Uray simple laeng no nasayaat met ti panagpuspusona ken ammona ti makontento, dakkelen a pagyamanam dayta. Ngem ti manugang a feeling sosial, ta gayam nailumlom met iti utang. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.